Bienvenidos a Cocinando con Felicidad. Me llamo Meagan. Y me llamo Hannah. Hoy estamos en la cocina de Hannah. Hoy vamos a preparar un plato tradicional de Perú. Se llama Peruvian Lomo Saltado. Esta comida necesita 30 minutos para preparación y 20 minutos para cocción. Primero necesitas recoger todos los ingredientes. 16 onzas de papas fritas, un poco de aceite, una libra de carne de vaca, sal y pimiento a gusto, una cebolla grande, 3 tomates grandes, una ajilla amarillo, Un cuarto taza de vinagre blanco, un poco salsa de soja. ¡Comencemos! rebana la cebolla. Rebana los tomates y el pimiento. Primero, prepare las papas fritas de las instrucciones en el horno. Al mismo tiempo, mientras las papas fritas están cocinando, caliente el aceite en el sartén a fuego morado a fuego alto. Cuando esté listo, fría la carne hasta cocinando. Usa un poco sal y pimiento. Cuando al fin, quite la carne. Cocine las cebollas con un poco aceite y necesario hasta ser transparentes. Añada el tomate y ají amarillo. Cocine hasta el tomate esté suave. Entonces, agregue el vinagre y salsa de soja. Añade las papas fritas. Pon las papas fritas y verduras con la carne. Hasta esté terminado. Y aquí está. Esperamos que disfrute tu Peruvian Lomo Saltado. Gracias por ver. Nos vemos pronto.